Practicing prayer with my 7-month-old baby. In Jesus' name, amen. Pray ka na. Mag-pray ka na. Kita turo. Ano po ito ka pray? Sige na, mag-pray. Close your eyes na, close your eyes. Dear Lord God, salamat Lord God sa maayang panglawas ni RM, Lord God. Ito mo mag-prayer. Taba mag-pray ka, mag-pray. Kaya yung bandota. Mag-pray taba mag-pray. Nakusyos. Papa Lord God, salamat Lord God sa mayang palawas na mo Lord God. Padayang taon Lord God, protect tayo sa RM Lord God, sa akong pamilya Lord God. Salamat Lord God sa mga blessings Lord God na imong gihatag sa amo Lord God. Sa always pagbantay sa amo Lord God. Thank you so much Lord God. Thank you so much Lord God. In Jesus name, amen.